Everything started eKhayelitsha, mfana. 7784, come, you will get some more. Khayelitsha, Joe, apho ndiphanda khona, mfana. Welcome and enjoy your stay. Come on, undibona ndinjena, ndinguRattex namhlanje, ndingumrapper, ndenziwe yiculture. Zonke iikhasi ziyangena, bonke abantu bayandifela ngoba mna ndenziwe yiculture. Abanye bathi ndisistar kule rap, ndiyinja, yazi yonke loo nto yenziwe yiculture. Ndiphuma phi? Eculture, Khayelitsha culture, Khayelitsha culture. Welcome to culture, welcome to culture. Ikasi yegangster, omrapper oslinga iibhari, amagqwirha namabrawutsha. Apha itsheri, jonga phantsi, jonge entloko, ifuna imali, then ikuvumeleyo xa siyibiza sisitshatsha. If ugelezile, unesipani esigrand, itrans egrand, idlata egrand, amagqwirha wona aza kuthatha. Dlala ikhasi lakho, jonga kwakho, upushe yakho, udla imali yakho, konke oko ungalibali urhaqaza. Make ifowuni uyaphukuta, uguqa ngamadolo ibe ngathi uyathandaza. Cause litsha lidlala, ithathwa phantsi ngoba estratweni khwale thanda. If uzenza uclever, bayakusolva, abalindi nasebusuku, utyiwa intloko ngoku ilanga mhlaba ngoku siyazikhiphana, kodwa itu sonke sivala umxhasi xa sikhona rharha. Make no mistake, eculture akudlalwa, kasathana ngutatam, ayondawo yofunda uphapha. Make mistake, ekhadlalwa dlalwa kasathana tam tatam, indawo yophapha. Ibona ndinjena, ndinguRattex namhlanje, ndingumrapper, ndenziwe yiculture. Zonke iikhasi ziyangena, abantu fela ngoba mna yenza abanye ndisistar kule rap, ndiyinja, yazi yonke loo nto yenziwe yiculture. Phuma phi? Eculture, Khayelitsha culture, welcome culture. From side C to Makhaza, sonke isikhumsho sifuna imali. Siyayazi ukuthi once kugqitha ikati ukhawula ugeja, thathwa le mali, kuthenga itrasi, kuthatha abantwana nakustop etshatshalazeni, kutyiwa ijeje. Ufike esimokolweni, uyajonga usela ntoni. If ufana usela iblack, uyajampa ubusa isifede, uqhekeza apha ekasi, udibana nabahlali endibona abahleka intloko.